Chinram Au Aw rak ngaitu pawl nan zaten cibai. September ni 30, tlawngkai ni hnih, zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Paletwa peng Chinram buainak le tui dothlengnak dinhmun, AA in kem an la, ralhrang panga an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Paletwa peng Chinram buainak le tui dothlengnak dinhmun. Tuikum a liam nawn lo ding, kan neh zo, inn kan tlung sal ding timi ṭongkam cu tuikum ah thei ding um vak nawn lo. Ṭhalpau dothlengnak khal kum 5 kim thlang. Nauhakte hrangah tualleng tlawng ihsin phun hrek kai ding ih timlamnak caan a si. Soiselnak khal a ring deuhdeuh. Uknak pakhat thleng danglam ding cun mi khal in dothlengnak sual in kum 5 cu rel lo, kum 10 leng lo an rei ṭheu a si kha. Kum 5 mi nauhakte in uktu sualral a do thei pei maw ti ih soisel rerotu pawl hnenah thusuhnak neih ka duh zet. Asinain ka sut ngam lo. Ziangahtile kum 5 kim hlan ralthuam kai dothlengnak thok pek ihsin kan neh zo tiin kan au rero zo si lo sawm. Mipi cozah kan si tiawtu NUG cozah hman cuvek thotho in thlibawm cozah a si ti ih soisel a si. NLD hrangah vote kan pe, Daw Aung San Suu Kyi ruangah NLD vote kan pe. Thiamnak a nei maw nei lo, zianghman kan ngaihsak lo, Suu Kyi lawng kan zum. Tualsungmi pakhat ih simmi in ka thinlung i la zet. Ziangahtile dothlengnak cozah kan si tiawtu NUG cozah khal in anmah le mah mipi hriltinmi cozah kan si an ti awkmi hi a tlun ih ṭongkam thawn tahṭhim cun mipi pawl ih an vote-mi a si maw ti kan sut a ṭul. Kum 2021 ih ṭhalpau dothlengnak cu a thok pek ahcun ramkhelnak le miphun duhdawtnak thawn mipi hmuahhmuah in dan loin thuneihnak latu ralkap kawngsil cu nasa zetin an dokalh. Culai ahcun dothlengnak khal hma a rak sawn zet. Taiziarzi tein lamzawh duhphornak nei lai ah ralthuam rinsan in thih ngamngam ra suak uh ti ih mipi ngiar rerotu ralhrang pawl khal mipi in ralthuam an kaih ngaingai tikah a tak rori in an siat ṭheh. Lai meithal kai in dothlengnak thoktu khal Chin ramkulh a si. A tuarnak biktu khal Thantlang khuapi pumhlum a si. Cumi tikcu caan ah Chin mipi pawl le leitlun hmun tin ih um Myanmar thuhla theitu hmuahhmuah ih thinlung cu thuneihnak latu pawl ih aatthlak zia mang suakter ih cumi cun an huatnak khal a tharthawhter sal. Himi thil thleng ruangah mino pawl in ralkap kawngsil dokalhnak le ralthuam an kaih theinak dingah ralkap thiamnak a ṭulmi an zir ih ralkap kawngsil an do ngaingai tikah ruahban lo khop tiangin nehnak ropi an hmu thei. Asinain tikcu rong rei vivo tikah dothlengnak cu mai duhhamnak le mai ṭang mahainak thawn a rawi aw vivo. Ṭong dangin kan sim asile Chinmi dothlengnak hriamkai pawl cu bur dangdang ah an ṭhek aw. AA ralkap pawl an lut ih Paletwa ram cu Chin ramkulh ih buainak ropi bik ah rung cang. A hmaisa bik ah training in pe dingin CNF, CNA hnenah kan feh. Kanmai tangka in va zir ding khal in cohlang lo. Cuhleiah KIA in Chin ralkap pawl cu ralthuam pe lo dingin an kham, tiah tui Chin nginawng CB ralkap hruaitu Salai Yaw Man in a sim. Chin National Army, CNA cu kum 36 sung pum Chin ralkap a rak ṭuan zotu a si. CB ralkap hotu ih sim vek asile CNA cu dothlengnak thu ah a lunglut tuk lo. CB ralkap pawl cu AA pawl ih bomnak le ṭuantlangnak thawngin an cak deuhdeuh ih CNA lobby pawl cun mai ram sungah ralkap um na cingin ramdang ralkap pawl thawn an pehzom aw tiin nasa zetin an soisel. Cumi lawng si loin social media ihsi khalin AA in Chin ramkulh Paletwa a la ih Rakhai ramkulh ah a ben ruangah nasa zetin an soisel. Asinain Paletwa cu kum 2024 January thla lawngah AA kut sungah a thleng. Cumi cu CNA in CB ralkap le a ṭuanpi pawl a mawhthluk. AA ralkap Operation Command zung ih Captain Ruby in Paletwa cu rallam dinhmun ruangih operation neih an tumtahmi a si thu a sim ih AA Chief of Staff Major General Thu Myat Naing khalin Paletwa kan luh ihsin lon kan tum dah lo lawlaw, kan long ding ti khalin kan ruat dah kel lo, tiah a sim. A thar ih rong dingmi CB ralkap pawl cun Chin ramkulh sungih uktu sualral pawl cu leipar ah a zatel in an do zo. Chin ramkulh sung ihsi khalin ralhrang tampi an dawi suak thei. Asinain ralkap upa sawn a simi CNA cun ralkap kawngsil a do taktak lo ti cu a takram ih an cangvaih dan in a langfiangter. A ngaingaite cun Paletwa ram ah kum 2017, 18 ah khan CNA Deputy Commander in Chief Dr. Sui Khar ih hminkhen thawn AA um theinak siannak pek a si ti a fiang zetmi a um. Himi hi a dik maw dik lo ti cu felfai tein a zingzoitu lawngin a thei ding. Cuhleiah Chin National Front, CNF, CNA cu Ralkap Council in hmaithla October ni 15 ah kahcolhnak le remdaihnak hminkhen NCA an tuahnak kum 10 kim lawmnak puai ah tel ve dingin a sawm a si. Ziangahtile CNF CNA cun Ralkap Council ih kahcolh lungkim tlangnak NCA ah hminkhen a tuah zo ruangah a si. CNA le SAC lawng hi Chin ramkulh ih ralkap umsun an si ding timi NCA sungih tel ruangah a si, tiah ruah theih. Tubaite ah Irrawaddy thuthangca in AA Chief of Staff General Tun Myat Naing a ton lai ah Kawl miphun pawl cu khat le khat an rem aw thei lo asile ramhrin miphun pawl in tlon. Asinain rawl einak ding cabuai par kan thlen ngaingai tikah cun ramhrin miphun pawl cu in sawm nawn lo a si, tiah a ti. Himi cu a cang theimi simfiangnak a si. Tui NUG hruaitu pawl in ramhrin miphun pawl an sawm thei lonak san khal ralbawi Tun Myat Naing ih simmi thawn a bang aw zetmi a si. Ralthuam kai dothlengnak tikcu le caan a rei vivo vekin lungrualnak khal a hlan hnakin thazaang a nei mal deuhdeuh timi cu a dikmi a si. NUG sumpai peknak thuhla khal hi a sa vutvo laimi buainak a si. Zohman in lungawi um zet ding khawpin an tuahsuak thei lo timi ka tarlang duh. Asinain hitawkah ṭuanvo a hlensuaktu bik cu mipi pawl an si. Tutiang ralkap uknak ṭha lo an tuar rero ih khatlam ah le dothlengnak kan sual a ti awtu pawlkom pawl ih hmuhsuam nautatnak khal an tuar rero a si. Mipi pawl hi kan hmuhsuam lo ka duh. Mipi pawl ih camsiatnak taktak a um. Curuangah tui dothlengnak hi zo hrangah a si, kan ral taktak cu zo an si, ziangmi kan tuah ding, ziangmi a thupi sawn ti ruat aw dingin ka lo ngen duh hai, tiah Salai Awng in a ngan. AA in kem an la. Makui ramṭhen An Padan lamzin ih um Nayikan kem ah supply petu ralkap kawngsil ih kem thupi ṭhenkhat pawl cu AA ṭangrual pawl in an sim ih an laksak ngah thei. An laksak ngahmi ralhrang kem pawl ah Nayikan kem hrang supply petu bik ralkilnak kem a simi Kukci kem khal a tel ih kem dang pawl cu Sunṭet kiangkap ih kem pawl an si, tiah thuthang hram in a sim. Ralkap kawngsil hrangah thupi tukmi Kukci kem cu AA ṭangrual pawl in an la ngah zo. Sunṭet kiangkap ih ralkilnak kem ṭhenkhat khal kan dungte ah an la ngah thei. Cun Nayikan kem lam khalah meithal a puak rero. Ralkap kawngsil lam mithi an tam tuk ih an hmun thupi pawl an sun ruangah Y-12 vanzam in bom vei 10 lenglo an thlak. An tuarnak paoh le vanzam an hmang tam. Vanzam um lo sehla cun ralhrang pawl an sung zo ding. Ziangti kong zawng hman in AA pawl an neh thei lo lawlaw. Vanzam an hman tlunah Nayikan tlangpar ihsi khalin ralthuampi an run kap, tiah thuthang hram cun a sim. AA ṭangrual pawl in an lak ngahmi ralkilnak kem ṭhenkhat ihsin ralthuam ṭhenkhat le mithiruang pawl khal AA ṭangrual pawl in an la ngah ih ralthuam thlak khal an um. Ralkap kawngsil in Rakhai ramkulh Ṭawngkuk peng le An peng pawl ah luhkir sal an tum ih cumi ruangah Ṭawngkuk Panṭawng tlangtluan le An Padan lamzin ihsin ralkap tampi hmangin vanzam kah bomnak thawn hmunram nor rero an si. Asinain AA ṭangrual pawl in nehsawh zet ih an rak do thei ruangah minung tampi an thi zo ih hmainor thei loin an hrantang. Makui ramṭhen Nayikan lam khalah hmunram an nor rero lai, tiah thuthang hram cun a sim. AA cun ralkap kawngsil hin an sun tuk ruangah mipi an bat deuhdeuh thlang ih kan ralrin tuk a ṭul, tiah thu an suah. Leipar do awknak ah ralhrang pawl an sung tuk ih cumi ruangah ralkap kawngsil in mipi umnak khuasung hmuibat in raldonak vanzam, raldonak lawngpi le ralthuampi an kap deuhdeuh thlang. Tufangah Rakhai ramkulh sung le ramri hmun thum ah do awknak suak rero lai ih ralkap kawngsil lam ihsin mithi le hliamtuar an tam tuk zo. Cuhleiah lo thei lo ih an kaihmi ralkap thar pawl khal caan ṭha an neih veten tlansuak siseh, mipi ralkap rak pan siseh, thantar var tungtu siseh, nitin an um ringring. Curuangah ralkap kawngsil in kan dung hrawng ihsi khan AA pawl control mi do awknak um lonak hmun khuapi khuate pawl ah mipi pawl bat hrim in tlawng inn, bazar, sizung sikhan le phungki tlawng pawl telin minung tamnak hmun ti an ruahnak pawl cu raldonak vanzam, raldonak lawngpi le ralthuampi hmangin sunzan an kap rero. Mipi pawl khal kan ralrin tuk a ṭul, tiah AA cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang panga an thi. Makui ramṭhen Miai peng Ṭunma Biusawṭhi khua ihsin ngasiau ding ih feh ralhrang pawl an rak kap ih minung pathum an thih tlunah meithal zun khat an lo ngah, tiah hmunram um pawl in an sim. September ni 28 ah khan Miai peng thlanglam Ṭunma Biusawṭhi khua ihsin ralhrang panga cu an khuataw tili ah ngasiau dingin an feh ih mipi ralkap pawl in an rak kap. Ralhrang pathum a hmun rori ah an thi ih MA1 meithal zun khat le cerek pawl an long ngah, tiah khuasungmi pakhat cun a sim. Tanintai ramṭhen Palaw peng Tawngya Kam khua ih umhmun khuar ralhrang pawl khal mipi ralkap pawl in luhcil in an va kap ih minung pahnih an thi, tiah KNLA Brigade 4 Special Battalion ih ṭuanvo neitu in a sim. September ni 26 zinglam nazi 7 le minit 20 hrawngah Ṭamai Ṭawng kem ihsin tlansuak ralhrang pawl cu Ṭawngya Kam khua ah ṭanhmun an va khuar ruangah KNLA paralṭha pawl in luhcil in an va kap. Ṭawngya Kam khua ih umhmun khuar ralhrang pawl in mipi neihmi thilri pawl an lak. An rannung pawl an thahsak ih an eisak rero ruangah an va kahnak a si. Hi do-awknak ah ralhrang lam ihsin minung pahnih an thi ih minung pathum in hriamhma besia tuk an tuar. Mipi ralkap pawl cu mithi le hliamtuar um lo tein dung an sip thei thluh sal, tiah ṭuanvo neitu in a sim. Palaw khuapi umhmun khuar ralhrang pawl in Palaw peng sungah hmunram an nor. Pitusit le Biusawṭhi pawl an ko khawm ih khuate pawl ah hmunram thianfainak phuahlam in an hrilawknak ding hrangah hmunram cia neh thei an tum. Ralhrang pawl hi ziangtik caan khalah hmunram nor thei an si ih mipi pawl kan ralrin tuk a ṭul. Vanzam le drone pawl khal kan ralrin tuk a ṭul, tiah mipi ralkap pawl in ralrinnak an pe. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.